March 2026 pini nilitum ladak song do Carbon National Research Council mari che pen KNYC Carbon National Organization KNO AIKSU All India Carbon Student Union lapen kijutsi Carbon Student and Youth Council KSYC pini ladak song chingrum pen nilitum ladak ke bang athi la bangke Kedamtang ni March 13 ni nilitum additional haladak rongkhelan additional chief medical and health officer long nilitum rongkhelan ahokpet alam kapatini ma se damlo la Pankaj Jain kangkir ve kalama putha hudak dampen nilituman officers lapen ajah katum staff anu nagithan mangke alamthe bang chicken kida akaprek la puson se do enut atum pulo wang enut atum pulo wang bi puson se hala padak nani kudo lapen aku nilitum hala so putha tarlip lapen nilitum ninggang samse do koklo kopi pot ma pulo potang te hala bang so ni UDA ke hai mat hanse sangho ke hai pen ke alang ni ke piklang ateng de joint director pen si kang laing hap kangkir kan alang ipan order mate lam toy pi se tu sedame hala Bangso joint director pen lam toy hi pi hala Bangso notification ma sabe adun thu jong se ahokpet mate repairing lo potang te order ke do vek nang ji athe kam lo potang ne order do nang ji la pen cheng lok tender la pusan ni do nang sedame ni litum phan ke tender la punan paklang te la pen order ta punan paklang la pen adun thu kijut si appointment ke alang litum kaning je bang ajak tu mang anonymous lo media thing no bang hide la pusan ni thek long sedame media thing no bang hide sedame ni litum statement nang thanun join lo je la dak bang bang nek salang tu me hin bang ka ta salang itu statement office ang mo sedame statement ki tibang ke chingbar ma chingbar apot si nilitum la Bangso hini statement do ko ka posi nitum ningang samse ji peklang si nilitum formally la Bangso putha ahokpet kang sai long nang ji pura pini nilitum secretary ya ki hai in charge health and family welfare department kabingo thomas council panong se nilitum isi Pinpur alo kepajir lo ladak long nilitum demand ke la Bangso putha bang lapugan no immediate tong se court pen high level inquiry do nang ji la Bangso putha la pen Prabjin pen Pankaj Jain trading license bank ing thanangji lapen adun thu Prabjin pen alangli contract ka choklem hala Bangso registration bang ke ing thanang ko apot si nilitum demand la son thoma demand ni nilitum piklang elo la si nilitum ahokpet kang sai long liti ke nilitum ahithi ru de